zone ngaruti amaiko usi abalalika zone ngaruti mwina anali ndi mahope ake onena kuti chakwera awasankha ukhala running mate nde pachizungu amati he put all his eggs in one basket. He believed kuti mwina ali chance yota khozo wasankha ukhala running mate. Zitachitika kuti iwo sanasankhidwe ndipo achakwera anasankha avindo mbiko mumba kuna amene akhala running mate wawo kangati kuti zinasokoleza zinabalalitsa ndiye kapeniyo sanayipangire plani mwina amaona ngati kuti akasankha ukhala running mate wa president ukwera nawo ya president kumakamba zimene president ayika manifesto ya MCB analibe plani ya kampeni analibe ndi vifundo zoti anthu awauze zinali zongoti zimene zabwera mmutu mwina atalingalira nthawi yawathera anaona ngati kuti there is a thing to say kuti mwina anthu achukepo tizikamba za iwo nkunena kuti ine nali mboma 5 years ndipo mboma mmenemu muli karangale wanyo ndiye umangokamba zimenezo anthu nkumamva anthu nkumatani now amalawi sifobusa nalinanso zimene timakamba nkhani ya maikosi pano amalawi sifatobusa kuti wina ngangonera zinthu ndefe kulava sinzolo mombera manja timafusa kuti tsono iniyo mboni kuti paja ludziko lino kuli ACB kumene munthu aliyense amene ali ndi umboni omona unakeso awupanga ziphuphu awupanga katangale atenge umboni akapereka ku ACB amene ufusa ngati zimenezo iniyo paja usipita kumeneko number 2 you are not even giving details you are not naming and shaming amene pachizungu simukutchula kuti ndani amene mmamona uchita katangale mboma in the end tinoona wawa aswazokamba alibe nkhani now mwina ACB pozindikira kuti iwo mandate yawo ndiyo imene yonena kuti yomenyera nikatanga yotsana nkatanga mdziko muno ni mandate ya ACB alachita bwino wauza kubwerani inu mungolankhula bwerani kuno mzati pasomboni ife tikugirepo ntchito fachita tu ndimeneyi iwo momoti asangalale kuti because I remember he said amene afuna kuti nzamuuze azabwere kunyumba kwanga sananecho momota asangalale ICB chesopano yanipasa danga nipita kumeneko kodi mkuti ndibwere liti ICB director ndibwere kumeneko apita kukhoti munthu amene uli mumbono wakatanga apita kukhoti wakatanga ati muwalesa ICB asanitane munitereze nsabite. Of course, the courts, Mutuarandaula, Alinu to court, and my court, I'm out Tandiza Mutuarandaula. Something would Tandiza. If I go to court now, I'll need Pinja, I'll also Honesa Pegasambo, I can't pass a relief. Now, see, I can't pass a relief. So, Simu Flopita CB, and Nebas Sabiti. We never defer the Novas and Yochepa, Basim Sabina campaign. You are monogamy that is victory. That's not victory to him. It's not victory. If he thinks that's a victory, it's not victory. It is actually Zois Manyas. Because people are saying, why is it refusing? I'm going to in the end, the conclusion, Kali in Kapanga, Masamu, QED, Yajabra, Gomez, QED. In the end, the conclusion, Jagudi, Alibi Umbodio, Kuralikungo Funo Chuka, Ufuna Malikes up Facebook. Ufuna ma comment up Facebook, Ufuno Chuka, Munkobada, one Alibi Kiostorani kwa Malawi. It hasn't given me any reason why come 16 September, Nigaro Mputhumuja, Nigavo, Ramai Osen the president. He hasn't given any reason. All I've seen is him being dramatic. Our Pigamadazi, our Tani, our Jitaizi, now in Neo, Mutua serious, Amara serious, Gujago, Anga voted for our Pigamandas. Do we need a president who has got Pigamandas to sort out? Basriai, our no Pigamandas to have voted for our Pigamandas. Total nonsense. But the point is, Alibe Fundo. Fundo Beramadamadi needs to go to the Papa Sonkano, or no, the Pupu, Nimene, Yaganika, Yapera. In the end, Mhoboza, Ongo Funo Chuka. You are Jakarabambi, Munterement industry. The Menemja, Makaran Chuka, Umafram Chuka as the road. How much have you been in my drama? How many Babino? Zotans nobody else flower. No one account of Facebook, only Malaiki and Wanda and Hokula, but he forgot this is not about drama. This is not about empty film. This is about serious matters. So, president, Zotimutu, I'm Sakiro president. So, at the end of the day, in Zovi section, because you don't know what else, what is he doing?
panopa kwangoti zi then kunabwera Jeremiah Mwangulu he said inu zimene munenazi munenanzanu ziphuphu indakena nuchito kwambiri kwenu kwadra uko tikozokulanso now people are saying kapena pakati bafatsa sinaone kapena ndena ponya mpeka sam pakati bafatsa so atawufuza ukuthi ufatsa kuja awoba Jeremiah Mwangulu kuti ayingalula to use today's language kuti ayingalula kapena ni go SCB kupera aphetsaso kuti inoyo ngati muli numboli bweresani iko kupera ukhoti somangelo ukhoti udiya awamwaletsa sanitane in the end he's being portrayed as a liar, not a serious person that the Malawians should be serious about. But if I were him, I would do quickly come up with something. Otherwise, and the others are voting at 200,000 per 16 September. I didn't mind.